ja hooaja esimene mäng oli märtsikuus. Flora selle võitis kaotusseisust muuseas toona teise poola ja Danil Kuraksin väravatest. Flora väga kõrgelt seal vastase trahvi kasti peal juba surve ülevalt peale panna. Tamm on päris üksi jäänud, aga kahe võitluse võidab ja nüüd tullakse ja tullakse neljakesi kolme vastu. Tamm ilusti liigub teine Tamm sinna vastu. Üks siis noorem, üks paarikümne aastane, teine 33 võimalus, super võimalus. Ja kompaktsus just algab siit keskringist, aga nüüd Kalju on siit paremalt äärest läbi Markovitsi tulemas. Kallaste jäi natukene kaugele peale. Ja võimalus ja posti! Pall või kaitsest ja siis kiirrünnakutega minna ja vastu nõelata. Ja Lepike nüüd saab sen jooksma ja kas saab päris 1-1 läbi minna. Ei jõudnud Sivelik kiidis juurde, nüüd on võimalik Meritsi Meritsi! Ja nüüd töötas see vana kõnekäen. Ise ei löö, tuleb sulle. Ja Senjov hooaja seitsmes värav ja Flora juhib. Mängitud on 7 minutit. No, ja uskumatu tegelikult see mängu algus on olnud, et siin on näha ka, kuidas Kalju treener ikkagi väga pettunud on nende oma momentide peale. Siis üks pikk pall ette ja vikendus Senjovile ja Senjov läheb ja sealt see veli kiidis proovi. Jääb muru peale. Ja samal ajal on Flora ründamas ja Kallastel on võimalik uuesti pall väravate tuua ja Karl Koppel ei ole vaadanud siia suunas, kus Komissarov on saanud tundub hüppeliige selle päris korraliku paugu ja Lillander ja mööda. Ja Kellonia fännid ka aktiveerusid, kui Vassiljev läks sinna nurga lööki andma ja suure väraselt tegema. Aga tunnetas seda momenti ja keeras kohe ilusti ümber enda telja ja võttis palli rünnakule. Ja Lipp ja Tamm nüüd võitluses palli pärast. Tamm selle võidab ja hästi keerab ka ära ja nüüd on võimalik Kalju siit midagi tekitada. Lillander vahel. Oletas, et läheb Miller liikumisse ja siin on hea anda. Üksinda kahe vastu ja veel väravaht ka, aga võtab ilusti välja Marko Lippu ette ja lõmme turje ja kuhu lati peale kukkus. Natukene selja taha ja Kalju saab uuesti palli. Ja nüüd on liini taha sealt minemas. Ja Joonas Tamm ei saanud ja siin on Kuševi koht ja ikkagi Joonas Tamm ees. Nüüd läks Kallaste äärmelt kõrgele. Ja sealt tuleb ka senderdus. Ja kõrgele ja Meerits korjab alt ära. Ja alt ja Meerits ja sülle eemal. Pannakse Lepikule ette. Mannone on juures. Ja läks Lepik ilusti Mannonele ära. Nüüd on võimalik natuke terava nurga alla. Värav ja 2-0. Ja Sergei Senjov. Ja tuleb. Sealt tuleb kohe mühinal neid väravaid nüüd Senjovilt. No jah, aga samasugune moment, kui me siin ise rääkisime ja Indrek stuudios rääkides, kuidas Marko Lipu pealt maha keerata, siis praegu täpselt samamoodi keerati siin Kalju kaitsemäng Mannone pealt niimoodi maha, et me siis on arugi, mis toimub ja siis oli juba vormistamise küsimus. Nüüd saab Mark-Andres Lepik öelda, et Pariisi Saint-Germaini kasvandikule tegin rahulikult ära. Ja huvitav. Ja liigas siis tõesti 2 viigi mängu ja ülejäänud võidetud kõik. Ja ei mõtle Karl Koppelt nüüd pikemalt, annab lõpuvilega ära ja Flora paneb tabelisse 3 punkti ja sel ajal nüüd juba teist korda tõesti Kalju ülemängitud.